Nuumo Tsawe Otu. Obɛ Tsawe, otsɛ Tsawe. Obɛ Tsawe, otsɛ Tsawe. Nuumo Tsawe Otu. Nii Obodai Adai the fourth, La Maŋkralo. Nii Adjei Koofeh the fourth, La Shikitele. Nii Adjei Koofeh the fourth, La Shikitele. Nii Adjei Koofeh the fourth, La Shikitele. Ekɛ sɛɛ ya. Nii Adjei Koofeh the fourth, La Shikitele. Wɔtsɛ ba, kɛ okwɛ kusum ni atsuɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni bajuɔ, amɛjuɔ shii tɛŋŋ, mɛni hewɔ ni amɛjuɔ shii tɛŋŋ? Wɔle akɛ, yɛ maŋ nɛɛ mli diɛŋtsɛ, wɔyusɔ, okɛ shii etɛ, yɛ ni wɔtsɛ lɛ, bi lɛ, ŋkɔ lɛ ba, wɔkɛɛ blema Israelbii ji wɔ. Ni wɔ, bianɛ amɛfee ekome, toiŋjɔlɛ fɛɛ afi lɛ aba kita. Sane amɛfee yɛ wɔtsɛ lɛ, kɛ bi lɛ, ŋkɔ ba. Ekɛɛ amen, efee amɛtso ekpe. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Amɛtso lɛ La Chicotée. Nii Adjei Koofeh, mɔ ni tso lɛ, ekɛ shii fai. Ti mɔ fɛɛ mɔ kwɛ etso fioo. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, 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 omanye aba. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, nanemɛi, suɔlɔi. Wɔnaa mabi wɔnaa ekpɛ shi aje ko. Mile sɔ. Tswa, tswa, omanye aba. Omanye ji wɔnɔ ee. Omanye wɔkɛba ee. Omanye ji wɔnɔ ee. Omanye wɔkɛba ee. Ofainɛ ofɔŋ light lɛ. Ablade bii, too be ni obaana kusum lɛ agbe naa. Shi wɔbaana wɔpapa kome yɛ biɛ, wɔkɛ lɛ baana sanegbaa fioo. Ofainɛ otsɔɔ wɔ omli ntsɔwɔ. Klɛŋklɛŋ miibɔ bo omanye. Manye jurɔ abla o. Ofainɛ otsɔɔ wɔ omli ntsɔmɔ ni ji bo. Atsɛɔ mi Nii Sɛi Akɔboa, mijɛ Animle We, La Adɔntin Tsɛ We. Mi diɛŋtsɛ mishia, ona. Mi ole akɛ he fɛɛ ni maya, mifeɔ weku yɛ jɛmɛ, no ni miba La hu, jɛmɛ mibana weku yɛ, no mi diɛŋtsɛ mishia, bɛ mi diɛŋtsɛ mipapa mikɛyɔɔ. Mipapa, ŋmɛnɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔna bɔ ni kusum lɛ tee lɛ. Mi nɛkɛ klɛŋklɛŋ nɛ, wɔ efee nɔ ko srɔto ko kɛha mi. Mɔ ko yɛ ni lɛ hu ni eko klɛŋklɛŋ nɛ, ofainɛ ogbala nibii komɛi, mɛni hewɔ ajo shi etɛ. Nakai ni ajo lɛ, ajo shi etɛ ni yitsei komɛi ni ba ni abajo. Ofainɛ obaanyɛ otsɔɔ yitsei aha wɔ, ni otsɔɔ wɔ nii ni hewɔ ni amɛjo shi etɛ. Klɛŋklɛŋ, nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, onukpa yɛ mli. No hewɔ ni agbɛnɛ hu lɛ, joo lɛ shi etɛ. Wɔ, bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ Bible lɛ mli, ekɛɛ Tsɛ lɛ, kɛ Bi lɛ, kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ, ni ji shi etɛ. No joo lɛ, eshishi nɛ ji baajo shi etɛ. Agbɛnɛ wɔ klɛŋklɛŋ ni ji wɔ Lakpa wulɔmɔ, lɛ ji mɔ klɛŋklɛŋ ni joɔ. Ejaakɛ lɛ ji wɔ fɛɛ wɔtsɛ. Ni ji wɔ La kusumfeelɔi fɛɛ, lɛ ji wɔtsɛ. Wɔ lɛ klɛŋklɛŋ baajo kɛ ewɔyoo, Ataa wɔyoo. Kɛkɛ etsɛ la nɔ, bɔ ni ole, wulɔmɛi pɛ ji mɛi ni joɔ. Ɛhɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baajo shi etɛ, ekɛ e-counterpart baajo shi etɛ, mɔ ko kɛ etoo yitso, mɔ ko kɛ eshia wɔyoo, nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Ɛhɛɛ, no, klɛŋklɛŋ wɔ La gbɛ mli, kɛ wɔ La gbɛ mli Ju lɛ, enɔ ji tsɛremɔ, Jufɔ, wɔjɔɔ Alomi, ni ji wulɔmɛi, amɛ fɛɛ amɛkɛ amɛhe baaka kita. No ji Alomi jɔɔmɔ. Ekɛɛ akɛ, efɔŋ baajɛ mli jio, ekpakpa baajɛ mli jio, fɛɛ ko lɛ, amɛshiii wɔsɛɛ, fɛɛ ko amɛshiii maŋbii lɛ hu sɛɛ, fɛɛ ko lɛ, wɔ fɛɛ wɔyɛ mli. Wɔ no ji Alomi jɔɔmɔ. Odiɛŋtsɛ bɛ, ona, mikɛɛ bo akɛ, dani wɔbaagbe naa, wɔ fɛɛ wɔbaana nɔ ni afeɔ shi ni wɔbaakase nii yɛ mli. Wɔ, ofainɛ wɔle akɛ, otsɛ gbɛi eko, shi ofainɛ obaanyɛ otsɛ gbɛi etɛ ejwɛ aha wɔ wulɔmɛi ni fee nɛkɛ kusum nɛɛ. Wulɔmɛi, wɔyɛ Nii Kakadaŋ ni ji wɔyɔɔmɔ obroni, lɛ ji klɛŋklɛŋ. Enyɔ nɔ, Akotia wulɔmɔ, wulɔmɔ obroni lɛ, etsaamɛ ji Akotia wulɔmɔ. Agbɛnɛ wɔyɛ Naa Yoomo wulɔmɔ, ni egbɛi ji Naa Ede. Agbɛnɛ wɔyɛ Nyɔŋmɔtsaa wulɔmɔ. Wɔyɛ, te wɔtsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Otswɛtri, ɛhɛɛ, ni ji Naa Koolo wulɔmɔ. Ɛhɛɛ. Ona, shi kɛ okɛɛ Otswɛtri, mɔ ni le baakɛɛ mɔ ko ni fɔ yitso, ofainɛ ogbala mli fioo. Amɛ, no ji amɛ adebɔɔ, amɛshikwɛɛ nii. Nakai ji bɔ ni wɔle ni wɔtsɛɔ amɛ. Ɛhɛɛ, amɛnɔ fɛɛ nɔ mli nakai. Ɛhɛɛ, ni Koolo wulɔmɔ, amɛji abafu fɛɛ, Abotromfi. Abotromfi. Ɛhɛɛ, agbɛnɛ wɔyɛ Blamɔnaa wulɔmɔ. He ni wɔjɔɔ wɔ Alomi yɛ. He ni wɔfeɔ wɔ kpaŋkpa kɛ wɔ kpafio yɛ. Wɔyɛ Naa wulɔmɔ, lɛ hu eyɛ jɛmɛ. Wɔ wulɔmɛi ni wɔyɔɔ nɛ. Ofainɛ ni ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ eba naagbee nɛɛ, mɛni yɔɔ hiɛ, mɛɛ kusum eko hu aloo, mɛɛ kusum eko ni yɔɔ wɔhiɛ? Kusum ni yɔɔ wɔhiɛ bianɛ ni ji bɛ kpafio. Kɛ wɔjɛ kpafio lɛ, kɛkɛ wɔtee kpaŋkpa enɔ otsi. Kɛ wɔtee kpaŋkpa, kpaŋkpa enɔ jetsɛremɔ, abaadu lɛ bɔ. No ji nɔ ni wɔwɔ mla. Kɛkɛ enɔ shɔ Lakpa damɔ jara mli leebi maŋkpa. Nakai ji bɔ ni, kɛkɛ enɔ jetsɛremɔ lɛ kpa eha ŋɔɔ wala. Kɛkɛ wɔkɛ afi lɛ eshɛ eko. Agbɛnɛ enɔ tsamɔ ji, bɛ agbɛnɛ bɛ wɔbaamɛ. Koni wɔbaashwa sisa jaa ni, enɔ sɛɛmɔ agbɛnɛ bɛ wɔbaashwa kpele, kɛji agbele gbɛ mli la. No lɛ, owa wɔye kɛ owa wɔhiɛ, anitsumɔ ni. Ɛhɛɛ. Kɛji bɔ ni wɔkusum. Bɛ, mile akɛ wɔkase nii saŋŋ, mpo mɛni ji onaagbee shɛɛ aloo onaagbee wiemɔ ni okɛbaaha maŋbii ni miikwɛ? Minaagbee wiemɔ ji, ebiɔ ni wɔmaŋ kusum lɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni oji Ganyo, ni ojɛ La, okɛ ohe awo mli. Bɔ ni afee ni ole nɔ ni yaa nɔ. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ ko kɛ obi ko bi bo akɛ oo, minyɛ aloo mitsɛ, enɛ mɛni ni, enɛ mɛni ji nɔ ni afeɔ lɛ, kɛkɛ ona nɔ ko okɛɛ lɛ. Ɛhɛɛ, ejaakɛ biɛ ntɔ nɛɛ nɔ, akɛ fɛɛ kase nii, ni fɛɛ ya woji amli, fɛɛ ya maŋsɛɛ, ejaakɛ mɛi bi nii, ni amɛbi mɔ, ni ewɔ ejɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ ale bɔ ni atoɔ naa, bɔ ni ajɛɔ shishi aahu kɛyashi, kɛjɛ wɔtɛ juramɔ, blɔ ayi ju, kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ akase ni ele, ni wɔsɛɛ ni ekɛtsɔ ebi. Ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛɔ akɛ shi odakrɔ bibii, amɛnɔ mɔ amɛtsɔɔ wɔ odakrɔ wuji. Ejaakɛ wɔsɛɛ kɛ eshɛ onɔ, kɛkɛ kɛ abi bo nɔ ko lɛ, ona nɔ ko owie. Wɔ, miwie mishɛɛ wiemɔ fioo ni mikɛha maŋbii nɛɛ. Nyɛtswaa ni omanye jura abla nyɛ fɛɛ. Yoo, Ablade abii, migbɛi ji Nuumo Yemo Obroni, La Kpa Wulɔmɔ. La fɛɛ tsɛ kome. Bianɛ wɔbɛ maŋtsɛ, lɛ nɔŋŋ lɛ ji osɔfo, lɛ nɔŋŋ ji maŋtsɛ. Ŋmɛnɛ wɔfee kusum krɛdɛɛ ko. Wɔsha kita. Be kɛ be fɛɛ, nɔ ni mikɛɔ mblata lɛ ji akɛ, Okpeleje Nyɔŋmɔ ni ebɔ shikpɔŋ, ekɛwo mɛi komɛi adɛŋ. Wɔnyɛbaana akɛ, ni yɛ ŋkpai wɔ sɛsɛ mli gbɛ naa, akwashi ko yabɔle sɛsɛ lɛ, ni mi, mibi wala kɛjɛ lɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ dɛŋ akɛ, lɛ esumɔɔ ni aba, ebabete wɔmli. Etsɔɔ wɔ gbɛ ni wɔtsɔ nɔ ni wɔkɛkudɔ bɔ ni maŋ ni ka shi lɛ. Ekaba lɛ akɛ wɔ wɔhewalɛ. Ejaakɛ nɔ ni wɔhewalɛ nyɛɛɛ afee lɛ, Okpeleje Nyɔŋmɔ lɛ, ebaanyɛ efee nɛkɛ eha wɔ. Loo sɛɛ wɔtsɔ mli, wɔkɛyeɔ communion. Enɛ tsɔɔ akɛ, kɛji communion ni ayeɔ nɛɛ omɔ nyɛɛɛ oye lɛ, belɛ naagba yɔɔ he. Ekolɛ otɔ mɔ ko nɔ yɛ afi lɛ mli. Okɛ oweku egba jwɛi. Okɛ olasulɔi, aloo okɛ owa wɔyei nyɛyɛ saji ni ehi ko saamɔ. Agbɛnɛ maŋ hu kɛ bo yɛ sane. Wɔ nɛkɛ communion nɛɛ onyɛŋ oye. Wɔfeɔ enɛ wɔkɛbaa duromɔ kɛ mɔbɔnalɛ kɛjɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Bɔ ni afee ni nɔ akɛ shwelemɔ afee bɔ ni maŋbii anɔ. Ni bianɛ shi ni wɔdamɔ, nyɛbaana akɛ La Oblantai lɛ, ni ji Lɛshi Youth Association ni wɔtsɛ. Nyɛbaana akɛ amɛwo atade fɛfɛji. Miidamɔ naa akɛ tsɛ ni mitsɛ nɛkɛ kuu nɛɛ, bɔ ni afee ni wɔkɛ shwelemɔ kɛ nɔyaa eha bɔ ni yɛ. Wɔmiitao nɔyaa. Ejaakɛ obaana akɛ kusum lɛ, eshɛ he ko lɛ, mɔ fɛɛ mɔ miiye etsui naa sane. Kɛji nyɛbaakai lɛ, bianɛ ni atee ŋshɔ nɛɛ naa nɛɛ, kɛ nyɛkwɛ nibii ni ba yɛ jɛmɛ, eya huntoo. Shi lɛɛlɛŋ, kɛ wɔyɛ pressure group ko, ni wɔjɛ gbɛ wɔ train, ni ajɛ gbɛ atrain amɛ, wɔbaakwɛ ni gbɛjianɔtoo kpakpa aba maŋ. Miikpa La Oblantai kɛ oblayei fɛɛ fai akɛ, hegbɛ fɛɛ hegbɛ ni yeɔ nɔ, bo eshɛ nakai hegbɛ ni nɔyaa kɛ shwelemɔ efee bɔ ni maŋ nɔ. Wɔmiikpa fai. Mɔ ni wo sa lɛ kɛ wo aha lɛ, bɔ ni afee ni jɔɔmɔ ni yɔɔ enɔ eko aba wɔ fɛɛ wɔnɔ. Nyɛhaa ni wɔhia shi akɛ blɔku, ni blɔku lɛ kɛ oku mli ehiii ku, shi kɛji ojie ekome pɛ, ebaafite. Nyɛmimɛi ji wɔ, suɔlɔi ji wɔ. Taakɛ mi ji osɔfo onukpa yɛ kusum mli lɛ, miibi lɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ emɔbɔnalɛ, eduromɔ, kɛ eninamɔ fɛɛ abashwie nɛkɛ wɔkuu nɛɛ nɔ, kɛ bɔ ni efee nɔ akɛ eha wɔ niiashinumɔ, bɔ ni afee bɔ ni ekwɔ emama kpɛkpɛɛbu. Yinɔ ko etee, yinɔ kroko nɛ. Shi wɔshwee ji akɛ wɔyinɔ nɛɛ, wɔbɔ wɔhe wɔ mɔdɛŋ fe yinɔ ni eshwɛ. Taakɛ nyɛbaale lɛ, wɔbɛ maŋtsɛ, shi wɔmiiye Hɔmɔwɔ. Saji lɛ babaoo, Oblantai kɛtee, amɛkɛ mi tee court akɛ mile wɔ sane, maŋtsɛ bɛ maŋ mli, miiye Hɔmɔwɔ. Shi nɛkɛ Lɛshi Youth Association nɛɛ, amɛha ni amɛfa amɛnane kɛnina wɔnyɛmimɛi nɛɛ, ni amɛkɛ amɛ ata shi. Gbɛjianɔtoo ni sa, wɔkɛ amɛ to, ni ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ efee bɔ ni efee nɛɛ. Hewɔ Lɛshi Youth Association, miiŋmɛ nyɛ kɔŋ nɔ. Okpeleje Nyɔŋmɔ afata nyɛyi. Emɔbɔnalɛ abashwie nyɛnɔ. Efee nyɛna yɛ kɛ yiŋtoo, nyɛhiɛ akɛ nyɛba, nyɛbatswa bɔ ni ekɛ mashi lɛ. Okpeleje Nyɔŋmɔ edromɔ Enyiɛ nyɛhiɛ. Ekɛ fiji lɛ aha nyɛnɔ. Nyɛkpojee kɛ nyɛbaa mli lɛ, efee lɛ maŋtsɛ edromɔ. Ashɔ ni fɛɛ, ashɔ ni naa ashɔ yɛ nyɛhe lɛ, ewo wɔ ŋshɔ ŋgaja mli. Tswa, no maja ni babra. Yɛ Patapaa We. Minyɛmi tuuntu. Ebɔ mɔdɛŋ, ekla lai babaoo. Akɛ naa, lɛ shi wɔyei fɛɛ, wɔ, eto amɛ yɛ biɛ, ni eja amɛ klala. Ejaakɛ fɛɛfɛo ni yɛ lɛ, fɛɛfɛo afeɔ lɛ. Ni edu nɛkɛ mɔmɔ ni ewo, La fɔmɔbii fɛɛ, La fɔmɔbii amli. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni Okpeleje Nyɔŋmɔ ato odɛŋ yɛ, jeee okɔmɔ nɔ, okai omaŋbii, okai okusumi, okai oweku, yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Tswa, no manya ba. Yoo, Ablade abii, mile akɛ omli eshɛ ohe, ejaakɛ ona nii srɔtoi ko ni wɔfɔɔ naa, ŋmɛnɛ wɔgbe naa. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, kusum lɛ, okɔ oŋmɛɛ naa, okɔ otoi nu. Nɔ fɛɛ nɔ ni tee nɔ ŋmɛnɛ, wɔ hu wɔkɛ nii ni tsa nɔ baabaha bo. Nakai ni wɔkɛbaa baha bo srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi. Bo ole akɛ ribi wɔyɛ kɛha nyɛ. Shi dani wɔbaanyiɛ wɔya nɔ kɛ, ofainɛ, nyɛ subscribe, nyɛ like, ni nyɛ share, bɔ ni efee ni mɛi ni nako amɛna, mɛi ni amɛnuko amɛnu. Miima nyɛ maku. Mikɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ baha bo yɛ Ribi TV kɛ Ribi Multimedia. Ikpɔ pɛ, nyɛ share, nyɛ like, ni nyɛ subscribe. Nyɛhe je ni wɔŋɛ, kɛ nyɛbiɔ wɔbe, ja nɔ hu nɛkɛ wɔbiɔ, nyɛbe, nyɛtsum.